صلى الله عليه وسلم، وفرج عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وارحم أمة محمد صلى الله عليه وسلم، وانشر واحفظ وأيد نهضة الوطن في العالمين بحق محمد صلى الله عليه وسلم. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، تبركا بالقرآن الكريم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا خذوا حذركم فانفروا ثبات أو انفروا جميعا. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: البر لا يبلى، والذنب لا ينسى، والديان لا يموت، اعمل ما شئت، كما تدين تدان. وتبركا بقول المغفور له مولانا الشيخ: Asas NW jangan diubah, sepanjang masa, sepanjang sanah, sunnah jamaah dalam akidah, mazhab Syafi'i dalam syariah. Nahdlatul Wathon modal utama bagi NTB dan Sasak semua, karena lahirnya di zaman Belanda sebagai madrasah sumber agama. Kalau anakda memang beryakin, tak sampai hati ninggalkan Zainuddin, Maulana Al-Hasan doakan tamkin dalam kitabnya Al-Mustarsyidin. Sadaqallahu, sadaqa rasuluhu, sallallahu alaihi wasallam. Yang kita cintai dan kita doakan, Rais Am Dewan Mustasyar, Pengurus Besar Nahdlatul Wathon, Putri Pendiri NWDI, NBDI, dan organisasi Nahdlatul Wathon, penerima kuasa dari ayahandanya, Pepadu Datuk Majid, pepadun Bapak Maulana Syekh, pendiri Pondok Pesantren Syekh Zainuddin Nahdlatul Wathon, pendiri Barisan Hizbullah Nahdlatul Wathon, Al-Mukarramah Ummuna Al-Mujahidah Hajjah Siti Raihanun Zainuddin Abdul Majid. Mudah-mudahan beliau panjang umur, dalam keadaan sehat walafiat, untuk terus mendoakan kita, membimbing kita menjadi murid Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh yang setia dari dunia sampai syurganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Yang kita muliakan dan hormati Ketua Umum Pengurus Besar Nahdlatul Wathon, pengganti Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh, Maulana Syekh Hamzan Wadi Dua, Doktor Tuan Guru Kiai Haji Lalu Gede Muhammad Zainuddin Asani, M.Pd.I. Mudah-mudahan beliau panjang umur, dimudahkan dalam memimpin organisasi Nahdlatul Wathon. Mudah-mudahan Nahdlatul Wathon jaya sepanjang masa sesuai pekayunan pendirinya Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh. Amin ya rabbal alamin. Yang kita muliakan Katib Am Dewan Mustasyar Pengurus Besar Nahdlatul Wathon, Al-Mukarram Doktor Tuan Guru Haji Lalu Abdul Muhyi Abidin yang baru saja selesai memberikan tiang pelungguh sami pengajian. Mudah-mudahan beliau tetap sehat walafiat untuk mendampingi Umuna selaku Sekretaris atau Katib Am Dewan Mustasyar Pengurus Besar Nahdlatul Wathon. Amin ya rabbal alamin. Yang kita hormati Wakil Ketua Yayasan Pondok Pesantren Syekh Zainuddin Nahdlatul Wathon sekaligus Pimpus Muslimat 1, Umi Bajang Ustazah Oriza Satifah. Mudah-mudahan beliau tetap sehat, mendampingi pengurus besar Nahdlatul Wathon untuk melanjutkan cita-cita besar pendiri organisasi Nahdlatul Wathan, agar Nahdlatul Wathan ini tersebar, terpelihara, dan diperkuat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala berkat Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin ya rabbal alamin. Yang kita hormati Al-Mukarramun, Bapak para masyayikh, anggota Dewan Mustasyar, pengurus besar Nahdlatul Wathan, pengurus organisasi Nahdlatul Wathan dari tingkat pengurus besar sampai pengurus wilayah, daerah, cabang, ranting, beserta seluruh Nahdliyin Nahdliyat di mana saja berada yang hadir pada hari ini, kemudian seluruh pimpinan Badan Otonom dan Lembaga Nahdlatul Wathan dari tingkat pusat sampai ranting juga yang tidak tiang bisa sebut satu persatu. Yang kita hormati Ketua Dewan Perwakilan Rakyat Kabupaten Lombok Timur, Lombok Tengah, mohon maaf, beserta wakil beliau juga di samping kanan beliau, Wakil Ketua DPRD Kabupaten Lombok Tengah. Luar biasa, pengajian silaturahmi pelungguh sami dihadiri oleh pengganti Bapak Maulana Syekh dan dihadiri juga oleh bapak-bapak pemerintah kita. Begitu juga yang kita hormati semua bapak para tuan guru, anggota Pasti TNW. Apa kenen Pasti TNW? Persatuan Alumni Saulatiyah dan Timur Tengah. Ya, luar biasa. Pengurus Besar Nahdlatul Wathan melahirkan awaliyat dalam bentuk singkatan Pasti TNW. Jadi selapuq tuan guru saq tamat leq Mekah, dait saq tamat leq Timur Tengah, Mesir, Yaman, dan seterusnya bergabung dalam Pasti TNW. Para pejabat pemerintah dari semua tingkatan yang sempat hadir, hadirin hadirat, Nahdliyin Nahdliyat, muslimin muslimat yang tiang muliakan. Tengiring bersyukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, leq jelo mangkin niki tiang pelungguh sami polih rauh dalam rangka tengiring laksanaang kegiatan bagus tradisi solah saq tetinggalang dewek tiang pelungguh isiq pendiri Nahdlatul Wathan, guru besar kita semua, Al-Maghfurlah Maulana Syekh, yakni silaturahmi yang dirangkaikan dengan pengajian. Jadi, Al-Maghfurlah Maulana Syekh selaku pendiri Nahdlatul Wathan, kayun dalam satu kegiatan, beliau tidak kayun hanya satu jenis pahala yang beliau dapatkan. Beliau selalu mengatakan, lamun araq kegiatan saq tearaqang leq Nahdlatul Wathan, beliau sering mengatakan, "Sekali mendayung bahtera, tiga empat pulau terlampaui." Sopoq tegaweq kegiatan, sedunie akhirat tiang pelungguh sami polih mauq ngiring dapat. Niki. Sebelum tiang lanjut, karena niki kita ngaji, kita bahas Quran hadis, ampure saq kebetulan ngelanjar tiang tunas sementare ente ngaji, teistirahatang ngelanjar niki. Sebab burung bani rauh malaekat saq mule kayun, ya, ngaminang doen tiang pelungguh sami, lamun araq saq ngelanjar ampure. Ndeq ape tiang, kanak tiang, ndeq tiang tao ngerokok ampoq tiang, pesilaq pelungguh sampun nang ngelanjar, sehingga Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh, kanak niki majelis beliau, sanget siq larang murid-muridnya, lamun kenyeke beliau ngaji nenten araq kanggo ngelanjar. Kemben adeq saq polih rahmat saq telinggiang isiq para malaekat saq jauq rahmah kepada kita semua. Ampure nggih. Ya, sampunang pelungguh, lain pekayunan pelungguh, karena kita niki di majelis Al-Maghfurlah Bapak Maulana Syekh. Leq mbe-mbe, Lamun tengiring ngaji, silaq, lamun tendaq mulai jaq dawek pekayunan. Laguq lamun tuah mulai jaq ngelungsur, sampunang pelungguh sami ngelanjar. Sengaq burung tepolih pahale saq baruq sedunie akhirat niki siq malaekat tejagaqan siq satpam. Ape satpam niki? Maku. Nggih. Hadirin rahimakumullah, ie pekayunan Bapak Maulana Syekh. Jari sopoq tegaweq kegiatan sedunie akhirat pahala yang tiang pelungguh sami polih. Kerauhan tiang pelungguh sami mangkin niki dihadiri oleh pimpinan tertinggi di organisasi Nahdlatul Wathan, dihadiri oleh para pimpinan kita di daerah, di negara. Itu merupakan salah satu tanda tiang pelungguh sami kayun belo umur, kayun murah rezeki, kayun bersih leman dose. Kayun pelungguh miskin? Kayun pelungguh miskin? Ndeq. Ya, ampoq pelungguh rauh niki. Sengaq mun tesilaturahmi, murah rezeki, insyaallah. Bukti niki siq lale julu. Baruq tedateng, wah, taq kenyamen. Pelungguh linggihang. Kotaq niki jaje. Ya, wah, niki. Lamun pelungguh jaq sabar. Basen pimpinan pondok pesantren ane niki pelungguh jaq murian bareh kotaq pelungguh teican, laguq kotaq amal base. Nah, nggih. Lamun kotaq amal berarti pelungguh yaq ngisi. Siap pelungguh yaq isi kotaq amal? Nggih. Nah, sebab Nahdlatul Wathan tenaqne tiang pelungguh siq Bapak Maulana Syekh, "Wajahidu bi amwalikum wa anfusikum fi sabilillah." Berjuanglah bi anfusikum, dengan dirimu sendiri, wa amwalikum, kepeng benang saq araq. Mun ndaraq benang jaq timaq kepeng doang tekanggo siq panitia. Untuk napi? Fi sabilillah, dalam perjuangan memajukan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, empuk Bapak Maulana Syekh selalu mengajak kita Nahdlatul Wathan fil khair, Nahdlatul Wathan fastabiqul khairat. Ada tiga organisasi besar yang kita kenal di Nusa Tenggara Barat. Araq aran Muhammadiyah, araq aran Nahdlatul Ulama, araq aran Nahdlatul Wathan. Ketiga organisasi niki didirikan oleh ulama-ulama hebat keluaran Madrasah Salatiyah. Pendiri Muhammadiyah pade toq tamat, pade toq ngaji kance Almaghfurlah Bapak Maulana Syekh. Pendiri Nahdlatul Ulama Kiai Hasyim Asy'ari tamat di Madrasah Salatiyah Makkah Al Mukarramah. Pendiri Nahdlatul Wathan Almaghfurlah Maulana Syekh saq terkenal Datun Wali tamat endah leq Madrasah Salatiyah. Jari ketelu organisasi besar niki sopoq toq tamat. Dait laeq Bapak Maulana Syekh sendeqman araq Nahdlatul Wathan, Bapak Maulana Syekh paling julu linggiang Nahdlatul Ulama tipaq Nusa Tenggara Barat. Laguq separo ndeq wikanang siq jamaah sehingge parane NW ndaraq hubunganne kance NU. Parane NW ndeq naraq hubungan kance Muhammadi. Dari segi pendiri satu alumni, cuma biasa. Lamun organisasi niki ibarat montor. Pelungguh doang leq sopoq gedeng, sekeq mamiq bini, sekeq mamiq lakin. Ini saq telu bijen beda-beda montor tebeliang. Araq saq mele lalo pete kepeng jaq open cup tebeliang. Carry. Ape kadu? Kadu bantu dengan, anter dengan adeq saq sampe leq tujuan. Araq dengan kayun tipaq peken, barangne lueq, tepete supir open car. Untuk napi? Atong dan adeq saq sampe leq tujuan tipaq peken. Araq bijen saq kedue jaq demen saq standing-standing, Honda tebeliang. Ya, saq mahal-mahal laguq niki. Nah, ape tujuan? Ya, sopoq bale, due telu model montor. Ya, bede-bede kesenengan. Nah, mangkin niki tiang pelungguh sami organisasi Nahdlatul Wathon maraq besen Maulana Syekh ibarat montor. Saq aran Nahdlatul Wathon merek montor niki. Apakah dengan NW doang kanggo taek leq montor niki? Nenten. Sai saq kayun taek jari muatan silaq umat Islam, mbe-mbe taoq kanggo taek leq montor saq merekne Nahdlatul Wathon. Paham pelungguh? Sengaq semua organisasi niki ibarat montor. Tujuanne atong muatan tipaq tujuan. Maulana Syekh ingin mengantarkan kita dengan kendaraan niki, Nahdlatul Wathon niki, adeq tebau sampe bareng-bareng ngiring beliau saq jari supir. Mohon maaf, ampure, kelengeq bahase teliq ulama kene supir laguq umpame. Nggih, nggih, adeq saq paham nggih? Adeq saq ngiring supir Nahdlatul Wathon, nahoda kapal Nahdlatul Wathon niki, tengiring bareng-bareng jari muatan ngiring beliau, adeq tebau tatong dateng surge. Iya. Kan iye manik Allah, "Wasari'u ila magfiratim mir rabbikum." Kejarlah becatan, gelisan, ape bahase Pelambeq? Ya, becatan. Bersegeralah mengejar ampunan Allah dan sorga yang luasnya seluas bumi dan langit. Araq due suq tepaleq leq dunie niki. Kita kejar ampunan Allah, ye ampoq PB ngaraqang silaturahmi. Te bareng-bareng kejar ampunan Allah. Sengaq berkat saq silaturahmi, diminta seling maaf bareng pimpinan, Allah akan memaafkan kita. Lamun masih araq dose di antara manusia, Allah tidak akan memaafkan. Karena termasuk dosa yang zulmun la yatrukuhullah, manik Nabi. Dose saq ndeq nalurang, ndeqne runguq siq Allah Taala juluq. Dosen tiang pelungguh saq bareng batur, dosen tiang pelungguh saq bareng selakian, sampun nunas maaf leq iri raye tipaq selakian. Mbe juluan de nunas maaf ojok selakian kance lalo ziarah ojok sahabat? Soal lueq dengan borong montor jelo ri raye lalo ziarah tipaq makam, lalo ziarah tipaq pante, laguq lupaq beselaman leq selakian. Padahal manik ulama, sai toq paling lueq dose salaq tibe ibu? Hah? Berembe lamun ndeqman merariq? Hah? Taoq paling kemungkinan paling beleq dose salaq leq dengan saq paling kuat ngeraos kance nie. Silaq, sai kancen paling kuat ngeraos? Ite saq kuat ngeraos di atas panggung endah niki lueq kesalaqan te. Ite paran ndeq tekenaq, batur paran tesalaq. Kenaq unin tenyampeang, paran ndeq tesinggung, separo. Ah, kuah kene siq Tuan Guru tie nyinggung-nyinggung, unin separo, padahal ndeq tuah singgung sai-sai. Araq saq meno? Araq leq te? Beruq jaq araq nun. Nggih, sampunang. Nggih. Nah, itu. Ya ampun. PB membuat jadwal adeq saq pulih silaturahmi. Sebab silaturahmi niki ye langan tiang pelungguh saling maaf, saling bebasang. Terutame ite saq jari masyarakat bareng pimpinan, pimpinan perentah tojok lauq, kadang-kadang ite daye uni lain telampaq. Kenaq niki atau salaq? Sai lin tesalaq nike? Leq diriq atau leq pimpinan tesalaq? salaq leq pimpinan. Iya, ampun tiang siq Bapak Maulana Syekh, perkumpulan-perkumpulan, araq saq becat bersilaturahmi langan layatan, araq Hizbullah tepiang siq Umi. Saq murah kita mendapatkan keberkahan, tepiang tejadwal siq Bapak Maulana Syekh laeq waktu masih sehat, keliling silaturahmi. Mule jaq kan lamun murid kance guru, sai memetayang? Murid pete guru atau guru pete murid? Hah? Murid pete guru. Angkaq ndeq hadir wi leq hari jadi en wi. Kan jaq murid pete guru. Nah, mangkin doang tepelungguh, teparekin isiq pimpinan tertinggi, selapuq tehadir niki. Saq dateng doang hadir, nggih? Saq ndeq dateng jaq ndeq wah hadir niki. Nah. Kembeq nampun jangke piang tejadwal, kembeq nampun kesibukan beliau yang luar biasa, se-Indonesia tepikirang, ndeq nuah beliau kene sibuk. Lamun ite jaq, ape siq terepot silaq? Kenyeken terepot, ape repotan? Kenyeken tengome, uni. Ngome beng terepot. Nah, lamun beliau jaq berembe entan pikirang tiang pelungguh sami, adeq tebareng-bareng leq sopoq montor tepimpin eraq siq Bapak Maulana Syekh tame surge. Sengaq semua organisasi-organisasi niki diniatkan sebagai kapal, sebagai kendaraan yang dipimpin nanti oleh masing-masing pendirinya untuk menuju surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yakin pelungguh sami Bapak Maulana Syekh eraq ya tiring tame surge? Sengaq ndeq niniq dengan tangkat jari wali, ndeq niniq tangkat dengan jari rajan wali, lamun dengan ndeq rapet jok Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dengan saq kanggo jari datun wali, dengan saq menjadi pewaris para keturunan Nabi. Laguq Bapak Maulana Syekh ndeq engkedu gelar sayyidnya, ndeq engkedu gelar habibnya. Sebab maraq pendiken Katib Am Dewan Mustasyar saq baruq niki, lamun beliau niki PB Nahdlatul Wathon, lamun dari pihak ayah beliau kan Datu Pujut. Termasuk nyampe kepada Jamalul Lail, keturunan Nabi. Lamun jalur Ummuna, Raja Selaparang, itu nyambung kepada Sagap, keturunan beliau. Andai beliau niki hidup leq Jakarta, berdomisili leq Jakarta, Habib wah siq tepanggil. Laguq karena niki Sasak, ite bekas daerah jajahan, payu, ya, mengikuti aturan Sasak Selaparang. Nah, dari mertua beliau sampun mamiq Katib Am baruq menyebut itu keturunan Syekh Nawawi Banten, ulama wali terkenal. Nah, andai kata besok Zainuddin Salis, calon pengganti Zainuddin Sani, dijadikan lebih hebat karena semua segi, jalur ibunya, jalur mamiqnya, jalur niniqnya kiri kanan, itu orang-orang hebat. Nah, mawinan niki daweg tebareng-bareng ngiring PB nggih. Nah, Maulana Syekh mengajak kita bukan untuk diri kita saja yang selamat. Kalau kaya bukan untuk diri kita saja yang kaya pahala, kaya harta, tetapi Maulana Syekh selalu mengajak diri, keluarga, dan kita semua. Ya mpuk mpiang te Nahdlatul Wathon sebagai wadah perkumpulan umat Islam saq kayun sama keyakinan, sama akidah kita dengan guru besar kita Almaghfurlah Maulana Syekh yang membawakan kita ajaran Ahlus Sunnah wal Jamaah dari sumbernya, yakni Makkah Al-Mukarramah. Nabi kita bersabda, "Al-birru la yabla." Kebagusan niki tidak akan hilang. Sekecil apapun kebagusan pelungguh tidak akan hilang. Lamun te ndeq apus. Wadzambu la yunsa, dosa sekecil apapun Allah tidak akan lupakan. Tetep catetan araq dose salaq niki. Dose imen saq nulis macem-macem leq HP tecatet siq Allah Taala, ndeq ne telupaq. Tulisan imen saq caci maki membuat fitnah kepada orang-orang baik tidak akan hilang. Ingat, salah satu penyebab orang akan mati su'ul khotimah. Saq aran su'ul khotimah niki paling julu ndeq bekedek nerake lempe te pengalaman. Kayun pelungguh? Nah, salah satu penyebab orang su'ul khotimah adzal muslimin. Tepiaq penyakit ojok dengan saq pacu. Tepiang dengan Islam penyakit, tepitnah dengan pacu, apalagi pimpinan kita fitnah, apalagi keturunan Bapak Maulana Syekh yang kita fitnah, apalagi cucu pengganti Qutbul Aqtab yang kita caci maki, hati-hati. Sekarang bisa kita bebas bersuara, tapi ingat, yang menentukan kita su'ul khotimah dan husnul khotimah leq saat tiang pelungguh sami sakratul maut. Apa base niki sekarat? Waktu saq sekarat. Piran tuh sekarat? Waktu tiang mati niki. Penyakit paling sakit leq dunie niki teparan aran sekarat. Lamun penyakit operasi, sampe ente operasi. Lamun dengan palang sekali, jengkem palang siq sakit. Laguq lamun sekarat jaq sampe mati ndaraq oat. Araq dengan sekarat idup malik? Sangke araq teteli pelambe. Ndaraq. Saq aran dengan sekarat mate doang. Ndeq nuah sakit, poq mate, sakit. Sakit saq paling sakit dait saq aran sekarat. Iye, lamun tecelaq ulama, celaq wain ulama, celaq orang yang dicintai oleh ulama, di dalam kitab Tanwirul Qulub karangan Maulana Syekh Sayyid Amin Al-Kurdi, salah satunya adzal muslimin. Tegirang piang dengan pacu penyakit, temiang dengan fitnah. Silaq apik-apik mangkin niki becat laloq tekemiluan langan HP, dengan meni-meni uniq milun tengeser. Lamun saq salaq teser, ie aran dose jariah. Lamun saq solah teceritaang, ie aran pahala jariah. Nah, ye mawinan setelah kita disuruh, diingatkan, kebagusan tidak akan hilang. Dosa tidak akan dilupakan. Wad-dayyanu la yamutu. Orang yang akan membalas pahala kebaikan kejelekan tidak akan mati. Allah kekal abadi. Selapuq di dunia niki halikun illa wajhah. Semua akan hilang, akan hancur kecuali Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya, orang yang akan membalas semua amal kita, baik maupun jelek niki, Allah tidak akan mati. Karena itu, apa lanjutannya? I'mal ma syi'ta. Silaq gawe apa pekayunan pelungguh. Pelungguh apa jaq pelungguh mele gawe? Gawe solah silaq, gawe lenge silaq. Laguq ingat, fakama tadinu tudan. Laguq ingat, apa tegawe, ie balesan. Solah tegawe, solah tedait. Ie ampun tenaq siq Nahdlatul Wathan untuk selalu berada dalam kebaikan. Tetenaq tengaji, solah atau ndeq? Tetenaq tenyumbang, solah atau ndeq? Tetenaq tepuase, solah atau ndeq? Nah, ye niki pegawean-pegawean solah. Fa amma man a'ta wattaqa. Sai-sai girang nyumbang, ampun takwa jok Allah Ta'ala. Wa saddaqa bil husna, saq kenaq siq emparan kenaq, saq salaq siq emparan, fasanuyassiruhu lil yusra. Eaq temuraqang langan tipaq surge. Melet tame surge, silaq tegirang-girang nyumbang. Maka Bapak Maulana Syekh macem carene gugah tadeq tegeger nyumbang. Tepiang tehultah, limin tehultah tanjurang te araq uang Abi Turen, araq uang pencinta. Sang bilang minggu, bulan-bulan, bilang minggu, bilang bulan, bilang pengajian, sang ndeq temauq nyumbang, menen-menen sekali setahun waktun te hultah. Sang ndeq bau waktun te hultah, tesiapang te pendidikan. Sang bije jari pelungguh, pelungguh tamang sekeq leq Madrasah Nahdlatul Wathon, ye wah jari sumbangan pelungguh niki. Atau sang keluarge pelungguh, pelungguh tenaq tame jari anak kesayangan Maulana Syekh maraq baos dane Tuan Guru Abdul Muhyi Abidin saq baruq niki. Bijen Maulana Syekh saq ketelu mame aran ma'had. Silaq tengiring tamang bije jari tetame leq ma'had. Ndeq kepeng doang siq tenyumbang niki. Tesenyum-senyum doang, bedait kance batur, teramah bedait kance batur, pade siq tebesedekah. Laguq sampunang pelungguh rereq mesaq-mesaq leq bawaq kayuq. Terereq senyum bedait kance batur. Kire-kire lamun pelungguh serah bije jarin pelungguh tipaq ma'had, beliau amitnya, seneng beliau atau ndeq nekayun beliau? Mun seneng beliau berarti sama pelungguh nyumbang. Memajukan, mendaftar menjadi anak kesayangan ketiga. Nah, ye mawinan jamaah tiang silaq kanggon tame ma'had, sampunang pelungguh, oh, ma'had NW nite saq NU ndeq tekanggo tame ma'had, silaq. Siapa saja, baruq tiang matur, lembaga pendidikan, sosial, dakwah, Nahdlatul Wathon niki ibarat kendaraan. Kanggo selapuq saq pade model tekanggo milu teaq jari muatan. Saq ndeq kanggo tame jari muatan toris, saq banting-anting, beratas setoeq atas celane setoeq, saq beaq-beaq bulu. Lamun tiang pelungguh saq pade, NU kance NW pade atau ndeq? Muhammadiyah kance NW pade atau ndeq? Kan jaq pade entan. Ite saq NW niki saq Muhammadiyah tulen. Karena ite ngiring Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, kemben pade entan teberdalilkan sumber hukum kita Quran. Kedua hadis, ketelu ijma, keempat kias. Ngiring para ulama. Paham pelungguh? Nah, iye ampoq tenaq ngaraqang mangkin niki silaturahmi. Ite tetenaq adeq saq bersih, dose salaq saq hubungan kance pimpinan. Kedue, adeq saq murah rezeki. Kayun pelungguh murah rezeki? Sugulang isin kantong bareh niki. Nah, sebab sumur, lamun talurang aiq ndeq care tetimbaq ngoneq-ngoneq bais aiq sumur niki. Laguq lamun tetimbaq, tesugulang aiq seleke meneng, sugul aiq. Engkaq bareh mun araq 100, 50, 100, sugulang aiq seleke meneng bareh tembaq leq sugul. Nggih. Nah, sengaq, ya, Nahdlatul Wathon selalu mengajak kita untuk berdonasi, beramal, berinfak, karena ie tanden dengan berhasil menjadi orang yang bertakwa. Sengaq dengan saq kejar ampunan, kejar surge, ie saq tesiapang untuk dengan-dengan saq bertakwa. Sai bertakwa? Dengan saq girang nyumbang, baik waktune seneng maupun susah. Mun tengaji, kenyeken tesusah atau seneng? Araq sidaq nyumbang bareh? Nah, alhamdulillah. Mun dengan mate, kenyeken seneng atau susah? Susah. Laguq lamun dengan susah, nyumbang endah? Nyumbang, dateng tuan guru, masa naq boye mayit no doang? Kesiapang amplop. Ndeq amplop doang, bareng isi. Sebab separe tuan guru ini salaq, salaq tebait amplop. Tenjekang leq kantong tuan guru. Dateng-dateng bale teboyaq-boyaq undangan kadu sisine. Ye salaq tame ruen niki, ya. Nah, ndeq sediah dengan. Nggih. Nah, inilah cara Almaghfurlah Maulana Syekh, maka bersyukur kita hari ini yang datang dalam silaturahmi pengurus besar niki adalah pengganti beliau. Berarti lamun dateng pengganti, pede artine siq tedatengin siq Bapak Maulana. Ndeq tetaoq, mungkin Almaghfurlah juga hadir di tengah-tengah kita. Sengaq sering Bapak Maulana Syekh Laik becerite, araq sopoq pengajian, madrasah, pondok pesantren, kenang-kenangan Maulana Syekh Hasan Masyad. Ie tuq bilang bulan, jelo Ahad, ngaji Almaghfurlah Maulana Syekh. Ape basen becerite waktu saq tiang beleq leq ma'had masih milu ngiring tokol-tokol milu ngaji. Nah, Maulana Syekh Hasan Masyad tetep nah hadir leq pengajianku. Kadang-kadang kananku tuq ne tokol, kadang-kadang leq kiringku, laguq jamaah tidak melihatnya. Kemben seneng laloq ne muridne piaq kenang-kenangan pondok pesantren, muq langsung teisiq siq orang yang sangat beliau cintai. Nah, ie ampun piang siq Umi Pondok Pesantren Syekh Zainuddin Nahdlatul Wathon, kenang-kenangan Ummuna bersama warganya kepada pendiri Nahdlatul Wathon. Adeq setiap araq pengajian Maulana Syekh hadir, walaupun tiang pelungguh sami ndeq tecingakin, ndeq tepedasang. Nah, karena Bapak Maulana Syekh wali. Yakin pelungguh? Nah, ie ampoq Maulana Syekh tenaqne tendeq tekanggo pelit. Nggih, wikan pelungguh pelit? Nah. Sengaq Maulana Syekh laeq telatih lamun ziarah, lamun telat ziarah Bapak Maulana Syekh ojok gurune, menggah teparan maling laeq siq Datuk Majid. Soken telat doang ziarah ojok guru. Ite jaq ite tepete siq guru, ndeq tedateng malik. Nggih? Ie jaq ie telat lalo ziarah, langsung iring isiq mamine lalo ziarah. Mudimin selesai ziarah, biase Datuk Majid pesen Maulana Syekh lain, ditang wah gitaq tiang. Cuma Maulana Syekh becerite, lamun ziarah Datuk Majid, regeman kadun gaoq kepeng ndeq terekeng, kan dinar kepeng laeq. Senggem pire jaga lamun mangkin jaq pire puluh jute jaga isin mangkin. Siq aran pemurah Datuk Majid. Ngeleq ojok bijen beliau selapuq tanaq tekadu berjuang untuk umat. Lamun untuk diri beliau jaq, nebompek-kompek, wah, tokol di atas kursi PB, he, ndeq nebih-bih. Pituq keturunan, Mamiq Gede sugih, Maulana Syekh sugih, Umi Raihanun sugih, laguq mangkin ndeq bedoe napi-napi, bis kadun berjuang. Muq ite jaq tenaq nyumbang, melontar, pire bosiq tengapek. Robbana empaqna 2000. Alhamdulillah, mun nami uikan naq dia Baznas provinsi, mun ie ngapek jaq tebel amplop nah. Atau ketua DPR mun ie ngapek jaq tebel nah. Sama dengan wakil ketua DPR. Mun tuan guru jaq enggak-enggak jauq kebajikan, ndeq naraq kebijakan. Ayat-ayat kursi siq jauq, ndeq naraq kursin soal. Kayuq ayat-ayat kursi lamun bapak-bapak niki jaq kursi siq linggiang jadi punya kebijakan. Nah, itu napi sebab ampun tenaq siq Bapak Maulana Syekh adeq te rapet ojok surge. Al-sakhiyyu qaribun minallah wa qaribun minan nasi wa qaribun minal jannah ba'idun minan nar. Lamun dengan girang nyumbang, pemurah ndeq pelit, rapet jok Allah Taala, rapet nojok batur, rapet nojok surge, jaoq leman api nerake. Sanggup pelungguh rapet jok Allah Taala? Kayun pelungguh rapet jok Allah? Kayun pelungguh rapet jok surge? Jaoq leman api nerake? Bisang subulang isin kantong bareh niki waktun te ziarah bersama beliau dan Ummuna. Itu barangkali yang dapat tiang sampaikan. Terima kasih atas segala perhatian. Mudah-mudahan tiang pelungguh sami diampun oleh Allah berkat tengiring pengganti Bapak Maulana Syekh. Oh, nggih, mangkin araq sorban ya lampaq, pelungguh lamun begaq kepeng tebelan siq nyumbang. Lamun kurang kepeng jaq seringan siq nyumbang. Kembin sering bareh sorban ya liwat niki. Pelungguh ngapek, bareh robbana empaqna malik ngapek julu lain ngapek bareh jaq. Nggih, sanggup pelungguh? Mudah-mudahan seleke keberkahan tiang pelungguh sami pulih. Terima kasih atas segala perhatian. Mohon maaf atas segala kekurangan. Minal aidinal faizinal maqbulin. Minal aidinal faizinal maqbulin. Minal aidinal faizinal maqbulin. Mohon maaf atas segala kekurangan. Sekeq doang semenit tiang romboq, mangkin PB membuka salah satu kegiatan sosial di Nahdlatul Wathon, mangkin pesilaqne pelungguh sami saq kayun, ya, ngiring beliau untuk umroh, mangkin selesai haji akan mulai di Nahdlatul Wathon membuka kegiatan perjalanan umroh ke Tanah Suci dengan biaya 35,5. Lamun tebedoe 40 lebih nuah niki, araq jari belanje ente niki. Murah atau mahal?